Yai Matsone
Io fai andare
Come
tātou tāpua I le atua. Alama ia lo mamalu. Alama ia I le nā peli malaki taura. O te ala mai I le tae au lava. O le talo mo le angpa ia. Tātou ifo matalo I le atua. O sulu ia foi le o tangata le atua I lo walofa maluanga le leile nei tae au. Le oso ai o le la, o le aso wha popo I lo mātou wola. A ua mātou nauna watu I le angang pa ia o la o fio se lingi mai. E taito o loaina o mātou tangata. E mātou te avatu ai le nei tāpua inga I le tae au. I le atoa toa ma le mi ngao. Ma ia whaasirisiri na ai le vi inga o la o fio. O no Yesu wala tuai le tatalo. Amen. O le tātou vi I le atua I le vi inga o saunia. O no tau so na moi o filemo. O na mo ina patasia e Yesu. Faitawina o tus paia. Tus pifilea mo I tātou I le nei tae au o mo mai lea I salamo. Se lau malvalu o te faitawina mai le fai umo mua. Le whaangata mai le fai upo e wha. Whafonga o a whiong paia o tātou watua. Le atu wae, ua maulo o nei loto o te pese lava. E fai pesenga lo lava mamalu. Ala mai ia I le nā peli malaki taura, o te ala I le tae au lava, le ali ie, o te vivi ia te oi I luma o le nuu, o te whaipe senga fo'i ia te oi I luma o tangata, a wā wasiri lo walofa I le mawalunga o le langi, o lo wha mauni fo'i wo o I au. Pamanuia mai le tua I le tātou whaitau ma whalongolongo ia nā whiong pa ia, tu mau ia te ia lona vi inga nei se o I le whawawau. O le launga I le swafa mamalu o le tua le tama le alo ma le angang pa ia. Amene. O le amole matua ma le salamo o le asa whaitawina se lau malvalu. A le whai upo e wha ua whai mamatua e wha pea. A wā e mawalunga lo walofa I le langi. O lo wha mauni fo'i wo o iau. Manatu au tu o mawhau whaunga I le nei tae au. Ala mai I le vi inga o le ali'i. Awake in praise of the Lord. O le salamo lava le nei a tā vita.
o le tatalo ma le whawhitai a tāwita i le atua. O le alofa le mawae ma le whamaoni o le atua. O se tasi le nei o winga masani o tāwita. O le ola vivi i le atua. Ai sala fo'i na le ngalo i a tāwita lo na atua. Pe a fua i mea na tutupu i lona ola. Mai lava i lona tamai titi se ia vea ma tangata matua. O whanga solonga uma o mea e tutupu i le ola. Ua loa na sila fia e le atua. O taimi, yaso, matausanga o le tangata. Ua uma foi o na whaatu langa e le atua. E whanau mai le tangata ua ia ao le li ilo na ola. O la sanga fe sui sui ia i o lona o langa. E leo leo matausi e le atua. E le au noa. O mea foi e tutupu mai le natura o le fofoanga. E loto lotoia i lava le anganga o le ali. A o foi na whea ngai le tangata ma ona whaingata ma puapuanga. O le atua lava o le papa lea o lona o la tanga. O le mea le tupu ai pea le loto vivi o tāwita i le atua. A wao le alofa o le atua. E maualunga lea i le langi. O lona whamao ni foi ua o i ao. E ngā lue le tangata. E ngā lue whātasi lava ma le ali. A o foi na malo lo i le pō. E leo leo ina e le ali i lana malo longa. E le mawhai o na tuu la fua ina e le atua le tangata i se kone o lona ola. O le osoa e ai o le la, o le aso fou, o le whailonga o le ola ma le malosi i whafouina e tupu ai le whamoe moe fou i le alofa ma le whamaoni o le atua. Awane i ngalo o na whafo i le vi inga i le atua. Ina ua la whai mai lona manuia. O se wheau lea mo i tātou i le nei tae au. Awane i ngalo na vivi i ae o tātou loto i le atua i taimi uma. Awa lona alofa ma lona whamaoni. Ua whātu mawina ai le manuia i lo o tauso i fua ma lo mātou wola i le nei tae au. E wheanga i pēi tātou ma whaingata i aso uma e le au noa. Ua wheta lai le li, o te le tu la fua ina o tou. Sa tātou mo moe ma malo lo i le pō ngi sā o le pō, e lama pēa, le ti a polo mana au. Ia te i tātou. Au lea lava ua tafa ata o le alofa siri siri ese, ma le anga o le lei o le atua i le neita e au. Alama ia, tātou whai pēsenga i le alii i le nāpeli ma le ki tāra. Tātou whai pēsenga i luma o le nu, ma whai loa i tangata le alofa ma le wha maoni o le atua i le nei aso. Ono o Yesu. Amene. Sio tātou te tālo. O le nganga whaftai lava le li ia le atua i le nei aso fōua e fōa i mai lo mātou wola. Ma ua mātou maua ai le ola ma le malosi whafouina mai la ufio. Ua sao ni fōi o tangata le atua e anga i atu i wheau ese o tiute ma matawhai oi e whaatino i le nei aso. E whaftai le atua ua o loa lo whalawa ua taita ina mai ai le soifua ma lo mātou wola. Ma ua whātu mawina i pēr le manuia i a te i mātou. E whaftai fōi le atua ono au me alofa ese ua e fōa i mai mo i mātou, i le mawhau o le poto, i le ngata i leo a ngā waa matāleni le atua. Ua mawhai ai ono mātou whaatino ngā rue ngā wale tau atina ina o mātou a inga le atua e ai whapea fōi nuu, o lau e ka le sia malau atu nuu. E whaftai o lo o manuia si o mātou atu nuu o Samoa. E ui lawa le tele o mea o lo tutupu mai i le lalolangi. A lo leo ina pea o tangata le atua i lo walofa ma lo wanga le lei. E whaftai fo i le atua i le neita e au. Wa mātou aia lava
le sili ese o le matango fia o lo walofa ina ua mātou moli mau i le tele o vāvenga e whai e la o fia i lo mātou wola i le pōngi sā o le pō le alava o osoa e le la ma ua maua i pēr i mātou le mawhanawhana o lo walofa mai i la o fia o le vi inga o le pule o malawa nei se i o i le whaavavau whamangalo i mātou le atua ono mātou se ma wha le tonu wa e sila fia mea uma le lawa se mea lilo i lau sila whanga le atua o mana suna tunga ma mawhauwhaunga o mātou loto i le li ia le atua e le tonu alawa i mātou wa mātou o atu i la o fio le neita e au le atua alo whae si whamangalo le i fonga alo atu nu a wai le lawa sesio i mātou e tonu i luma o la o fio a vea le malio i Yesu Keriso ina ia mamama ngalo ai lau whanau ang sala ia mai alo manuia le nei aso le atua e tai ina ai o mātou wheau mga luenga a walawa te tū la fua i lango i mātou lavo tangata i le a toa ma vai o mea umafoi wa mātou wha moe wha tino le nei aso o lau fio lavo lo iai le a toanga ma le lei ia lo fangia le atua o tangata nisi foi o lo anga i atu i fuanga i lunga o le sami e fa pe foi la ele le tua e te talo le awai fa tasi mai o lo wanganga i ngā ruenga ese le tua o le anga i tua i mātou i tausia i mātou i lo walofa ma lo wanga le lei o le mātou te talo le tua i ai ulava me uma o le nei aso i le fatu mauina pe o le vi inga o la ufio o mātou te talo ia le atua e ala lava le swafo i Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola ala manuia ma le file mu o la o fio le atua le tama le alofa tu no Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola le maafutanga ma lo lava ngangpa ia tu mau mai le ilungo i mātou ma nei ma lau whanau i le lalolangi atoa nei ma se o i le whaavavau lava. Amen.